Дәүләкән районы Боранғыл ауылында тыуып үҫкән, хәҙерге көндә Дәүләкән ҡалаһында йәшәүсе ҡәҙерле әсәйебеҙ Зөбәржәт Минзаһир ҡыҙы Юсупованы 55 йәшлек күркәм ғүмер байрамы менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ дип яҙалар беҙгә был хат юлдарында. 27 майда һөйөклө әсәйебеҙ Зөбәржәт Минзаһир ҡыҙына 55 йәш тулды. Күркәм холҡлы, киң күңелле, туған йәнле кеше тиҙәр әсәйебеҙ хаҡында. Уның күңел матурлығы, эскерһеҙлеге бер кемде лә битараф ҡалдырмайҙыр. Һәр ваҡыт мөләйем, иғтибарлы булыуы менән үҙенә ҡарата ихтирам тойғоһонда уята. Әсәйебеҙ Зөбәржәт Минзаһир ҡыҙы тормошто яратыуы, һис кенә лә күңел төшөнкөлөгөнә бирелмәү менән беҙҙе, яҡындарын ҡыуандырып йәшәй. Ҡасан ғына килһәң дә яҡты йөҙ, яҡшы һүҙ, тәмле аштары менән ҡаршы ала. Балаларым, ейәндәрем, туғандарым тип өҙөлөп тора. Беҙҙең уңыштарыбыҙға һөйөнөп, бәлә-ғазаларҙан, тормош яманлыҡтарынан ҡурсалап йәшәй ул. Ҡәҙерле әсәйебеҙ тыуған көнөң менән ихлас күңелдән ҡотлап, ныҡлы сәләмәтлек, күңел тыныслығы теләйбеҙ. Балаларыңдың, ейәндәреңдең уңыштарына һөйөнөп, йортобоҙҙоң йәме булып оҙаҡ йәшә. Килер көндәрең ал шәфҡәтле булһын. Беҙ һине өҙөлөп яратабыҙ. Ата-әсәйебеҙ Зөбәржәт Минзаһир ҡыҙы һәм Замир Зөфәр улы татыу ғүмер кисереп, беҙгә 2 балаға ғүмер биреп, оло тормош юлына сығарҙылар. Хәҙер инде һәр беребеҙҙең үҙ ғаиләһе. Ҡайтҡан һайын матур итеп ҡаршы алалар. Юлға сыҡҡанда хәйер фатихаларын биреп оҙатып ҡалалар. Барыһы өсөн дә оло рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ ҡәҙерлеләребеҙгә. Яҡындарыбыҙ, һеҙ беҙҙең ныҡлы терәгебеҙ. Донъябыҙ тотҡаһы, тормошыбыҙ маяғы һәм таянысыбыҙ. Беҙ һеҙҙе бик ныҡ яратабыҙ. Алдағы көндәрҙә лә беҙҙең күңел нурыбыҙ булып мәңге йәшәһәгеҙ ине. Беҙҙе һағынып көтөп алыусы ғәзиз кешеләребеҙ булыуына сикһеҙ шатбыҙ. Тағы ла бик оҙаҡ йылдар бергәләшеп, шатланып, донъяның йәмен, тәмен татып, йәшәһәк ине тигән иң изге теләктәрҙе ҡалабыҙ тиҙәр тормош юлдашы, балалары һәм ейәндәре. Йәшәү шатлығы һин беҙҙең өсөн. Үтер юлыбыҙға үрнәк һин, сабырһың да, оло йәнлеһең дә, беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәк һин. Рәхмәт әсәй барһы өсөн дә, беҙ бәхетле һинең яныңда. Йәшә мәңге, ҡәҙер хөрмәттә, тормош йәмле тик һин булғанда. Хөрмәтле Зөбәржәт Минзаһир ҡыҙы, 55 йәшлек күркәм юбилейығыҙ менән ихлас күңелдән тәбрикләйбеҙ. Сираттағы йырыбыҙ һеҙҙең өсөн яңғырай. Оҙатҡанда күҙегеҙҙә, һағышта һөйҙә сағыла. Сал кергән сәстәрегеҙгә, елдәр иркәләп ҡағыла. Ата-әсәй ҡәҙерлеләрем, йөрәгемдең һеҙ яртыһы. Һеҙҙе һағынамын бигерәк, киләгеҙ өйгә ҡайтаһын. Тыуған өйҙөң йылы түренедә, өҫтәлдәлер ҡайнар сәйегеҙ. Әсәйҙең йылы икмәге, беҙҙең турала һүҙегеҙ. Ата-әсәй ҡәҙерлеләрем, йөрәгемдең һеҙ яртыһы. Һеҙҙе һағынамын бигерәк, киләгеҙ өйгә ҡайтаһын. Өмөттәребеҙҙе һүнедермәй, йәшәгеҙ оҙаҡ атай-әсәй. Йылы ҡосағығыҙ һаҡлай, беҙгә ел
Егілі